әлеуметтік желіге тіркеліп ақпарат тарататын жандардың бәрін блогер деуге бола ма? Әлеуметтік желіде отырғандардың барлығын блогер деп есептемейміз. Блогерлердің қазіргі мысалға істеп жатқан жұмыстары, блогерлердің атқарып жатқан қызметін журналистикамен салыстыруға болмайды. Әлеуметтік желіде журналистерден тағы бір айырмашылығы, журналистерге қарағанда блогерлер неге көп айтыла бастады? Себебі біз өзіміздің жеке азаматтық ойымызды көбірек айтамыз. Бүгінгі блогерлер журналистерді алмастыра бастады деген пікірге келісуге бола ма? Бұл жайлы ой талқыны әңгіменің ашығы ток-шоуынан көре аласыздар.